Bon dia, miembronan di prensa y tur esnan cu ta sigui nos na cas y tambe via di medionan di comunicacion, medionan social. Awe nos ta akinan dilanti Huize Maristella, cual ta un di e facilidadnan di Stichting Bejaardenzorg Aruba, SABA, cu ta tin un capacidad di 98 cliente. Bo por bisa cu SABA tin otro facilidadnan tambe, tin San Pedro Verona cu tin un capacidad di 109 cliente y tambe e facilidad na San Nicolas, e centro di cuido na Palisiaweg cu tin un capacidad di 80, sin embargo esaki baha na 48 cliente. E situacion ta asina cu tin un crisis awor den SABA y e autor di e crisis aki ta e gobierno aki. Pakico? Pasobra cu den SABA pa hopi aña ta conoci desde aña 1972 ta duna e cuido y guia na diferente personanan di tercera edad, unda cu e guia ta mas bien e opvang pa duna e persona aki un mihor, bo ta bisa, acogida, pasobra nan famianan no por cuida nan. Sin embargo, durante e ultimo añanan e pensamento y e cantidad di clientenan y e constelacion mas bien di clientenan a bira di tal forma cu no por duna e ayuda y cuido mas manera cu tabata antes. Awoki tin mester di mas profesionalnan cu tin e specialismo di ouderengeneeskunde y tambe cu ta specialisa tambe den enfermeria pa asina duna e cuido na e diferente personanan. Y esaki ta un punto di discusion, di diferencia di opinion entre gobierno y e SABA, directiva y tambe e director y tambe esnan cu ta envolvi cu SABA. Pakico? Pasobra cu minister ta pensa cu SABA lo mester ta un bejaardenzorg, sin embargo, esnan cu ta traha den SABA, e director y esnan cu ta dirigi SABA ta di opinion cu e mester ta un verpleegtehuis, kemen unda cu ta duna mas bien e parti enfermeria. Pakico? Pasobra e clientenan, manera nos a haya informacion, 75% di clientenan tin problemanan cu demencia. Otro clientenan tambe cu ta den SABA, tin di nan tin 5 pa 6 problemanan of malesanan cronico pa cual nan tin cu haya tratamento. Tin pashentnan cu ta sufri di diabetes, nan tin problemanan tambe cu nan mester haya dialyse, otronan tin heridanan na nan pia, no por move, ta riba cama, y esnan cu tin un, bo ta bisa cu ta cu tin demencia, tin mester hopi ayudo y cuido pa asina nan por move, nan por cana. Tin di nan no por baña nan mes of nan mester wordo cuida riba cama pasobra nan no por come nan mes. Asina ey tin diferente trabou di e trahadornan y funcionarionan di e fundacionnan aki pa asina yuda e clientenan. Y gobierno no ta mirando esaki, gobierno ta pensa djis SABA lo mester ta un lugar unda e hendenan ta sinta, haya actividadnan y pasa un rato alegre. Esaki no ta e caso mas. Ademas, contrario na e trabou pisa cu tin den e facilidadnan aki, subsidio pa SABA. Na aña 2019 e subsidio aki tabata 22.5 miyon, di esaki 18.5 miyon ta pa e personal y e otro ta pa financia tambe e gastonan operacional den e institutonan. Y awoki e subsidio aki a keda baha, a corta tambe den personal, e 7.6%, prome ta 12.6% a corta, awo keda 7.6% cu ta cortando ainda den personal. Esaki ta hasi e, bo ta bisa, e entrada di SABA cu e tabata tin, no tin manera cu ta, y e tin cu cumpli cu ta trata e pashentnan y tambe gastonan cu tin y e costo di bida cu a subi drasticamente. Ta enfrenta esey, prijs di cuminda a subi, prijs di gas, prijs di awa, coriente. Tur esakinan e, bo ta bisa, tin cu deal cu ne, pero e suma a bira menos. Y esey ta e diferencia di opinion cu tin grandi entre SABA y gobierno. Gobierno di un banda ta trece padilanti y mi ta haya gobierno den esaki intransigente. Gobierno no kier sinta na mesa cu SABA mas y gobierno ta trece padilanti cu SABA mester cumpli cu jaarrekening, mester duna cuenta financiero na gobierno prome cu por haya subsidio. Sin embargo, gobierno mes desde aña 2018 no a entrega jaarrekening na parlamento pa nos por trata. Saba di otro banda a bisa ku nan ta entregá nan kuentanan anual, sinembargo nan no por a audit nan dor ku no tin e suma finansiero pa asina paga un persona ku tin un RA en todo kaso ku tin e konosementu pa asina audit e, bo ta bisa, instituto, pero nan tin nan kuentanan na òrdu. Dus esei ta segun nan ta indiká. I asina tin un diferente kartanan ku a bai aki p'aki p'aya. E ta un situashon hopi penoso, un situashon ku lo afektá no solamente empleadonan, pasobra empleadonan tin miedu di pèrdè nan trabou aki, pasobra ta menasá ku lo bai sera un òf otro fasilidat. Banda di esei tambe e klientenan, pasobra e klientenan no mag ta asina ku un diferensia di opinion mester tin su efekto ariba e klientenan. Esaki ta devastador pa nos siudadanonan ku tantu a traha duru den pasado pa asina nos ta na unda ku nos ta. Nan ta esunnan ku a zòrg ku nos ekonomia ta manera ku e ta, ku nos tin nos empleo, ku nos pais ta lusi manera ku e ta lusi. Sinembargo awoki ta kòrta den nan. I esaki ta e forma kon gobièrnu a bin ta hasi. Ta kòrta den kuido strukturalmente, ta zogenaamd pa via di e landspakket, pasobra Evelyn Wever-Croes a bai firma e landspakket na Hulanda i e no a tene kuenta ku e dolor di pueblo, e no a tene kuenta ku e ora e tin ku bai kòrta den medisina pa nos siudadanonan, e no a tene kuenta ku tin ku bai kòrta e ora den Saba, etcetera. Anto asina ei awoki gobièrnu ta. Ultimo, el a el a pone e 5.5% ku a kòrta den zòrg bèk, ke men e ora nos por mira, pueblo por mira, ku no ta Hulanda ta dikta, sino ta e gobièrnu mes a tuma e desishon. I awoki ku Saba, mi ta haya, nos frakshon ta haya ku sa pa loke ta trata Saba, gobièrnu mes por tuma e desishon di duna mas sosten, mas supsidio pa asina hasi un mihó trabou. Ya kaba na aña 2010, papiando di. Mi ta bai awoki na lokual ku avp ta para p'e, pasobra hopi biaha ta bisa bo ta kritiká, pero kiko bo mes ta hasi? Avp na aña 2010 tabatin e vishon kaba ku e Saba lo mester bira un verpleegtehuis unda ku a empleá, a zòrg tambe ku a bin un persona, un profeshonal ku ouderen, ku e opleiding di ouderengeneeskunde, ke men un dòkter, pa asina e ta interno pa zòrg pa e kuido ta máksimo. Despues a oumentá esaki tambe. Alaves den un karta di señor Richard Visser, tabata minister, el a trese padilanti ku e kier pa Saba por kai bou di azv, pa asina e kuido, e cure, por haya e sosten di azv. Esaki a keda un diskushon durante añanan largo. A bin otro ministersnan, e ultimo minister di e kabinete Evelyn Wever-Croes un, ku ta Dangui Oduber tambe a a hasi a purba hasi algo, sinembargo ora ku el weta ke no a logra pasobra e no a hasi muchu pa nos grandinan den e añanan ku a pasa, el a tira e kartera, anto e ora el a lag'é kai i señor Ursell Arends, e minister a catch e kartera aki. A laga e kartera, manera bo ta bisa, sin pa riba ni pa bou, pasobra e no ta kai ni bou Salubridat, e no ta kai ni bou e Ministerio di Salubridat, e no ta kai ni bou e Ministerio di Asuntonan Sosial, ku ta enkargá ku mas tantu e kuido, e guia, e parti sosial i e kuido e pa loke ta trata azv i finansiamentu. No, awor e ta kai riba su mes. Kiko ta pasa? E minister aki kier bin ku un departamento di ouderen zorg. E departamento aki, SCAFT mes, CFT, a bisa ku esaki no ta posibel. Pakiko? Pasobra no tin sufisiente plaka, tin un, komo ta bisa, e kuestion ku mester tene su, gobièrnu mester tene su mes na normanan, mester baha gastunan. En bes ku ta bai invertí den nos grandinan awoki, ta bin ku un departamento pa nombra friends and family kisas, anto e ora no ta hasi tòg e trabou pa nos grandinan. Esaki ta e diskushon i mi ta kere di parti di avp tambe a zòrg ku e e trahadónan por a haya òf bin na remarka tambe pa penshun na momento ku nan finalisá nan trabounan nan por gosa di un penshun i asina tambe zòrg ku bo ta bisa e e kalidat tambe ku ta wòrdu duná di e kuido mester ta óptimo. Awoki bo ta haya tur lo kontrario, kier kòrta, kier manda hende kas, kier kier pashèntnan tin un wachtlijst largo i e minister awoki ta intransigente. Nos di frakshon di avp, so awor mi a kabi bisa, nos ta kere den alternativa, nos a presentá un moshon pa gobièrnu sinta na mesa ku Saba pa solushoná e problema aki. Zòrg ku e trahadónan mantené nan trabou, hasi tur lo posibel pa e trahadónan mantené nan trabou i tambe pa zòrg pa e care kai bou di AZV pa asina por garantisa esaki. Sinembargo, coleganan den parlamento mes a bay traha un otro mocion, mesun cos, pa asina nan vota riba nan mocion y no vota riba e mocion pasobra ta di oposicion. Esaki bo ta mira akinan tambe, e parti politico en todo caso ta e democracia no t'ey pasobra no ta traha hunto, no kier coopera pa asina wak e mira e bienestar, e interes, e bienestar general di nos ciudadanonan. Tambe nos tin di haber cu e cuido di nos grandinan den e diferente casnan priva. Esaki gobierno di avp atrobe a pasa e ley, a presenta e ley di ouderenzorg unda a reglamenta e diferente casnan di cuido cu nan mester tin un vergunning y asina IVA cu ta e Inspectie di Volksgezondheid por haci control y ta haciendo control den e casnan aki pa wak si nan ta cumpli cu tur e requisitonan pa nos grandinan ta den un bon lugar, den un bon ambiente y ta garantisa calidad. E tempo ey mep a vota contra di e ley aki. Anto p'esey tambe mi ta kere e minister e tempo ey no por a carga e e cartera di ouderenzorg pasobra el a vota contra dje awor con e por cargu'e? A tir'e En todo caso pa e minister aki cu a haya un na su encargo algo cu e no ta, mi ta kere e no ta compronde of e no ta e no ta haci tuma tempo tampoco di wak kico e ta. Ami lo sugeri minister pa bin un biaha den e facilidadnan aki cana cana henter dia Ku e trahadónan wak kiko ta e trabou, anto e ora e por komprondé kiko e trabou ta, ku e no ta enserá djis kana wak, nò, e ta enserá un, bo ta bisa e kuido intensivo ku mester tin pa e diferente pashèntnan. Mi ta kontentu di parti di frakshon di avp tambe ku mi ta mira ku ABV a trese su punto dilanti, unda ku nan a bisa mester bin un solushon, si no ta bin akshon, ke men nan tambe a sali afó i ta cuestiona locual cu ta pasando awoki, ma mira tambe cu opa e organisacion di nos grandinan na Aruba tambe a bin padilanti y ta trece su punto padilanti unda nan ta kere den un ouderenraad caminda cu nos grandinan mester tin algo di bisa tambe den locual ta trata e cuido of locual ta trata e maneho pa nos grandinan y mi ta kere cu esakinan ta hopi bon iniciativanan di parti di gobierno awoki tin un conhuntamente of contra di Saba tin un caso den corte, tin un kort geding y aki nos a logra toch di reuni durante prome cu esaki pa asina nos por discuti e asunto aki y ta keda e ora na ambos partido pa asina soluciona e asunto aki y e ta spera, mi ta spera cu e minister por en berdad mira Ku ta interes general di Aruba, di nos grandinan mester pone pas dilanti, no interes di un partido of di su gobierno of di locual ku e ta pensa pa e bai nombra hendenan den ouderenzorg, kita placa fo'i nos grandinan pa asina bin ku su departamento, no, e mester ta un cuido unda ku bo ta garantisa no solamente pa e e directiva, e no ta un cuido pa e E trahadónan so, e ta un e ta un kuido pa nos grandinan. Anto esei mes ta sentral den tur lokual ku ta wòrdu diskutí, ta wòrdu papiá i ta wòrdu akordá. Pues di parti di nos, nos ta urgi tur esnan ku ta envolví den esaki pa sinta na mesa pa asina yega na un solushon pa nos por sigui padilanti ku nos grandinan, pasobra e ta inaseptabel ku den un pais manera Aruba, mirando e situashon ku nos tin awoki, nos grandinan awoki tin ku bai sufri pasobra tin hendenan no ta no por sinta na mesa ku otro i ta i ta arogante, un minister arogante ku ta bisa ku e no ta papia ku Saba mas. Dus einan mi ta haya, mi ta urgi en todo kaso pa asina logra esaki pa Un dado momento nos por tin en berdad garantisa cu nos grandinan y nos por garantisa tambe cu e empleadonan tin mas trankilidad pa asina nan por haci nan trabou pa nos grandinan. Kier a laga e tiki nan, mi sa si tin preguntanan. Señora Ras, ta bisa, e minister, e gobierno ta bisa cu no tin presupuesto, ta bahando costo, estaba mester no solamente di un cantidad chikito sino se miyon di florin. E for di unda, e por splica prensa, e placa por sali pa Cubri e necesidad que tin na Saba. Sí, mi ta kere cu eynan mi ta haya e disponibilidad di minister mester tey, pasobra ultimo nos por a tuma nota cu AZV tabata tin meevaller. Dus AZV tabatin placa surplus y un shete miyon segun mi nan a invertia den otro tipo di, nan a invertia den respaldo, den proyectonan preventivo y Saba tambe ta un opcion. Mi ta kere cu e hecho, locual ta hacia dificil ta awo ki Saba no ta cay bou nada. E ta gewoon un ouderenzorg, anto e antes e tabata kai bou e e cartera di e of e Ministerio di Salud, ke mene ora ta mas facil pa AZV traha conhuntamente cune, pero awoki e ta bira mas dificil. Dus ami ta kere cu mester bin un acuerdo tambe, e parti di cuido, cu tin hopi pashent ta kai bou cuido, pasobra nos comunidad a cambia, nos comunidad en. Subsidio e apoyo di gobierno, cuanto tempo no pues nos por espera cu sa. E ora mi ta bisa no, bo tin cu yega na cierto formanan caminda e fo'i djeinan bo ta saca e placa cu bo ta e ora por inverti e ora den esnan cu tin mas necesidad cu por ehempel ta nos grandinan, otro gruponan tambe den den nos comunidad. Ke men mi ta haya mi ta pa contesta tin hopi otro caminda cu por corta pa haya e suma einan pa asina invertié den nos grandinan. E situacion cu Saba ta bibando ta manera un yu sin mama. E awor aki nos tabata ta den conferencia di prensa di e director, nan a bepia tocante e urgencia cu nan mester di di ayudo, pero awor aki si no ta haya e subsidio, e apoyo di gobierno, cuanto tempo no pues nos por espera cu Saba por mantene na su pia aguantando e situacion? Esei pa mi ta difísil pa pa kontestá e e parti einan. Mi ta kere Saba tin mas bista riba nan situashon finansiero. Sin embargo, nos por a komprondé ku di e, por ehèmpel, di e e suma ku nan tabatin mester pa asina nan kòm rònt, ku ta e 18.5 mion plus 4 mion ku nan ta usa pa e tur e gastunan operashonal di kuminda, di verzorging, di labamentu di paña, di kushiná, esei tabata, dus e 4 mil einan, 4 mion, esei a bira, ora ku nan a kòrta a bira 1.1 mion, ke men bo ta bisa un diferensia di 3 mion, anto e ora bo ta bisa, òf 2.5 mion, e ora bo ta bisa e e kon kon leu nan por wanta en bèrdat mi no sa, pero e situashon awoki kaba. Ta hopi tenso y e ta un ora na momento cu dicon bo ta mira cu e situacion ta tenso tambe pasobra na momento cu nos a trata e asunto den parlamento tambe e trahadornan tambe a presenta nan ta hopi preocupa ke men na e momento cu bo mira cu kisas bo ta mira directiva so ta preocupa pero ora bo mira trahadornan cuminsa ta preocupa nan mes bo ta bisa hey e coki ta serio pasobra nan ta sinti e dolor nan ta den e setting nan ta den e trabou pa asina wak kiko ta biba i kome den e organisashon. I na momento ku un, laga nos bisa den un famia mes, si bo no tin plaka pa bo paga bo bo vivienda, bo kas, bo awa, koriente, lus, dado momento ke resta ménos plaka pa bo kome. I esei nos no por hasi ku nos grandinan, nos no por laga nos grandinan muri hamber. Dus ke men esei ta lokual ku gobièrnu mester ta mas mester ta mas transigente, mester sinta na mesa, mester papia, mester dialogá pa asina yega na un comprendemento cu e directiva. Por ta tin puntonan cu no ta di acuerdo cune, pero bo mester por tira awa den biña pa bo wak unda bo ta yega, pasobra e ta bay pa e meta comun cu bo tin cu duna e calidad di cuido di calidad y no cu bo ta djis bisa ah mi tin un rekensommetje, mi tin djis mi ta duna 20 miyon of mi ta duna 18.5 miyon and that's it. Anto tur hende mester kompartí di dje manera ku nan manera ku nan ta ke nan lo por. No, bo tin ku wak tambe e nesesidat ku tin, anto e ora a base di nesesidat e ora bo tin ku fiha e ora lokual ku ta wòrdu hasí. I Saba a duna na vários okashon nos mes komo parlamento a haya un presentashon di Saba unda nos a haya un rekorido den Saba tambe unda nan a duna e splikashon ku nan klientenan ta klientenan hopi mas pisá ku tabata antes ke men no por tin E subsidio ni e subsidio di 22.5 miyon no ta yega. E subsidio ei mes ta mas, en todo caso pa por cumpli cu tur e, bo ta bisa, e deseonan. Y si Saba ta cay bou AZV of cu ta traha conhuntamente cu AZV y por ser financia tambe door AZV, e lo bay alivia gobierno den esey. Pero mi ta ripara cu gobierno no ta mira esey, gobierno no of no kier mira esey y kier djis corta of si no ta cera of whatever kiko ta bai sosode, pero mi ta haya ku esaki no ta un situacion ku nos no por permiti na Aruba. Danki, señora Rosa. Danki.